Hello friend, yo tornalam shogote sa tujuti prasa channel hangkai angdia কয়েকদিন মার্কেন বাইলে থাঙ্কা ani customer ri sumnani tongo em tang ri subo hangkai plus wabon dara mami songna noga jerebo কয়েকদিন dara mai chaya doctor thangi vitamin phalokna haka te phano tamjani khasa se ekdom khitkita manjas emno to kicha peret haino te phano te peret bari khata chayro to mai chaya angkai san mano busuk peret dongoi dong keng kun mangkas khai toglia hangkai ang nongno tinfrungnayo ko ang frog sukmani Barbie frog hangkai go tei wahan achar kisa khlaimani miani wahan abo mia wahan tumani kwbangma tui phaika hingke ang odeng jaga mosteng khlai reka te fridge o tonoi rwmani cherai no momo khaicharmani hinui cherai to kunu khuda se kwrijak tini obo chaya khai rewacha magna khibo chaya hangkai ang tini wahano achar khlai reka asuk tongko ekdom simple babe no khai reka ang agirogo khlaijao hingke onek din balok thangka khlaijak ya tephano tini o recipe ang norok bai tesa share khlainai nog jotono naitongbai de please nogani nungkono video no chajak hangkai subscribe like te comment share khlai ridi mani video to jotono hambai ang nahakai komo wahan kisa tak mono tikisa chikon kheranai achar khainai hingka hangkai kisa tukra chikon chawo haike raina haka fridge o tonoi jangoi kisa krak hayeng tongkha ekdom rathok sing tongkha bekrang rok rilia o bahan chimi ri sinai kom mo haike raina haka tak hamkoi suina hasinai sui wahan mosteng haike no ruguina hasikranai mona haka ang moso kwthui gulmoric jira te dhania bwchwlui mang tawa o yogoina hasinai ko oro nahaka ang mixer de nahaka ang gati risum di nahaka risum kwthwng ang khukli aro hihi paste khlaina haka tago wahano rukjak khamui se tongkha tola kisa nang tongkha thok reejak khainai ang tini wahan wngko achar komo haike kama ke kolina hanai mix khlaioi som ang swnambarani reka tagoro swtui kisa ri sinai pusicheng hinai tai ne vinegar kisa vinegar ya phantong ma hantang gang mo bisidi dogla kisa sa khaimani gila khaipro vinegar reka hangkai chawo onek din tori mano ang tak phaikai kori mo hingka hangkai Barbie frog sukmani mo ani customer ni ri no ang khaito naithok jakha mo tak nongno chum phunu khaisa obo sijak mo bo design purapuri kai mo tan fitting ni dress mo buni risa to markhene gear kotorma bo tola ken di subjak mo hai ko maike khlaijak obo peda ko direct thepajak emo iko muti hai singnai obo chumphuru amtui yak ni bangra ni tolai amtui haike chiklaijak wngnai amtui haike chiklaijak obo
Mongko kesagrini mo night dress aifar mo night dress actually mo buskango ongkoi klaijakse omtike di koklai klaijakse oboni ekta design tongo obo jungkang kaisa oboni design sijago hingke set katari rekha mungti hai kisa loklai si tongnai jat bwskang bai ukologo fittings hingke kannai hingka wngka kamo naka muri kanai ni boblar o sumnai nukjakgo naibaidi yago tongmani design ahai jotono hambai.